Elles ont des ailes, ils ont des îles. Elles nous emmènent voir le soleil et les étoiles, les arbres et les rivières, les fleurs et les prairies. Ils nous entraînent dans des rêves et des promesses, des dires et des délires, des sourires et des soupirs, des escroqueries sentimentales. Vaincre nos démons, vaincre les peurs que nous enfouissons au plus profond de notre moi intérieur. Se reconnaître en eux pour les affronter, vaincre les peurs qui nous empêchent d'avancer. Elles se donnent sans compter, en oubliant leur propre liberté, se laissent parfois entravées dans leur place, dans leur pensée, enfermées dans leur rôle, emprisonnées dans leur maison. Vaincre nos démons, les tailler en pièces, les anéantir, les enfermer dans une pièce où ils ne pourront s'enfuir. Se convaincre que si jamais un de nous bons à nouveau ne s'échappe, reprendre avant que nos angoisses nous rattrapent. Ils les accusent de leur tort personnel et la torture devient obsessionnelle, prend toutes les formes verbales, psychologiques, physiques. Vaincre nos démons comme Saint-Michel qui sont dragons terrasse. Comme si une transformation à temps de guerre lasse que nous passions à l'action. Se convaincre que tout est toujours à réinventer, que le pire est de refuser d'avancer et de rester sur place. Mais survient le réveil et un être nouveau pointe à l'horizon. Elles ont des ailes. Elles se libèrent et s'envolent voir le soleil et les étoiles, les arbres et les rivières, les fleurs et les brins d'herbe. Elles partent se reconstruire et nous invitent à le faire. Vaincre nos démons et refuser d'abdiquer. Se pardonner les erreurs dans lesquelles nous sommes si souvent fourvoyés. Se convaincre que quoi qu'il nous en coûte, nous avons une route à tracer. Vaincre nos démons et se convaincre que tout le monde, même toi, a droit au bonheur. Que tout le monde, même moi,